izinto ngezinto zininzi into sifuna ukukhuseleka kuzo. Amen. Njengoba sifuna ukukhuseleka ngenxa yokuba sifuna ukuba safe, siye senze unako uqinisekisa ukuthi sikhuselekile. Amen. Yile nto ke ubabona abantu besenza izinto ezininzi ngoba bafuna ukukhuseleka. Noba bayafuna ukusikeleleka kona kodwa ukukhuseleka bakufuna kakhulu. Amen. Ngoba umuntu uyaqonda uba noba ngasikeleleka uba intsikelelo ifike endaweni engakhuselekanga kuphandle kuyo. Yile nto ngoku umuntu azama unako ukukhuseleka. Ndithetha le nto ndingumXhosa, ndizalwe eMaqwathini. Ndiyazi kakuhle into endithetha ngayo, ndikhulele kuyo, ndizenze zonke izinto ezikhusela umuntu. Ndikhulile nabanye ntanga bam, ndenza zonke izinto. Nditsho nasebholeni kubekho ixesha lokuba ufuna ukukhuseleka. Noba kwenzeka ntoni ufuna ukukhuseleka. Xa abanye ube nento ethi lowa unento ethile ayisebenzileyo, ngoku mna funeka ndikhuseleke kulaa nto yakhe. Ekuphileni kwethu ke siphila ngolo hlobo. Noba kuyasa abaphangelayo benze izinto ezizawubakhusela emini. Kanti xa bezawulala abanye benze izinto ezizawubakhusela ebusuku. Abanye benze izinto ezizawubakhusela endleleni. Noba ungayaphi na, nomntana ezalwa kwenza izinto zoba makakhuseleke. Noba singaya kwindima yenkwenkwe zakoluka, kuzanye indlela zokuba mayinenziwe izinto zoba mayikhuseleke ethondweni. So, inkuseleko yenye yezinto eziphambili kakhulu ebantwini. Kuyacaca ukuba ayisithanga sodwa amaXhosa. Kwizizwe zonke nabantu bakaSirayeli babe nale nto inye nabo. Le ndumiso ayaziwa kakuhle uba ibhalwe ngubani. Kuyaphikiswana, abanye bathi uMoses, abanye bathi nguDavid, abanye bayathetha unyana bakaKora, njalo njalo ababhali bendumiso. Kodwa into ecacayo abavumelana ngayo ababhali, lo mntu wayebhala apha ngumntu ohambileyo noThixo, omaziyo ukuba ukhusela kanjani na. Xa iqala le ndumiso ithi ohleli esitheni senyangweni, lo uhleli phaya phezulu esitheni senyangweni, to the Most High God. uThixo ongunaphakade, uThixo ophezu konke, uThixo ongusonini nanini, nguye lo kuthethwa ngaye. Amen. Kuthethwa ngaye uba umuntu uyakwazi ukuhlala kuye uThixo. Uthi abombhali azilalise emthunzini kaSomani. Lo mntu wazana noThixo, kukhona ukuba ube khona endlini kaThixo. Kube kukhona ukuba uhambe wenze izinto ezenziwayo ezindlini zethu. Kodwa apha umbhali uthatha le nto ayibeke phezulu kumntu onobuhlobo buluqilima nenkosi. Uba ngoku akoneli nje kuba khonze xa kukhonza abanye abantu, kodwa yena uhlele esitheni losenyangweni. Amen. Ngamanye amagama entsithekweni yakhe uhleli kuThixo. Level ephezulu kakhulu le kuthethwa ngayo apha. Uthi kuye ke lo yena wenza ntoni? Uzilalisa emthunzini kaSomani. Yes. Uthi Yehova, hlathi lam mboniselo yam, Thixo wam endikholose ngaye. Now, ezi vesi zimbini zokuqala sibona ukubaluleka kokuhlala kuThixo. Nokuba lo mntu uhleli kuThixo ngoba esazana naye. Uyawufumanisa pha kukho amagama uthi hlathi lam mboniselo yam, uyayibanga le nto. Yeyakhe ngoba uThixo ngowakhe. Ukwazana yile nto ke ingosuleliyo le nto. Ayosuleli le nto. Ingayinto yasekhaya, kodwa funeka mna kuqala ndibe nobuhlobo nayo le nto. Yes. Akonelanga ukuba umuntu abe ngumntu nje onabazali abakholwayo. Ufuneka yena umuntu ngokwakhe akholwe ebuqu. Amen. So apha kule ndawo sibona obu buhle bokuhlala kuye uThixo, uba xa uhleli kuye ngoku ngenxa yobuhlobo bakho naye uyakwazi ukumbanga uthi lihlathi lam mboniselo yam. Uthetha lo mfo ngendawo zokusithela, nendawo zokuphepha, nendawo zokukhuseleka. Amen. Ukuba nguThixo okhusela abantu bakhe. Thixo. Le mihla siphila kuyo sibona abantu besenza nantoni na. Umuntu udibanisa into nento aqaba akhusele. Omnye atshise enyanya iqhumisa.
enye ayichile enye yenze enye into akho nto ingenziwanga abantu bazama ukuzikhusela ngezinto kodwa yena lohlele esitheni losenyangweni uzilalisa emthunzini wakhe Amen. ngoba imboniselo yakhe lihlathi lakhe xa kuvela izinto ubalekela kuye uthi umbhali he is my refuge kwenye indawo uthi I will serve the Lord he is my refuge uThixo wami ligorha unako ukundifihla noba kukhona izinto ezoyikisayo. Hallelujah. Xa abanye bezifihla ngezinto zabo kukho lo mzekelo omhle womuntu ozifihla kuThixo. Lo muntu uzifihla kuThixo zikhona izinto abantu abazifihla kuzo. So nathi sizawuphila phakathi kwabantu abazifihla ezintweni. Besikhuthaza nathi uba masizifihle kwizinto abazifihla kuzo. Kodwa thina ngoba sisazi lowa usenyangweni asukhetha izinto ezithethwa ngabantu. Sawukhetha ukuva izwi lakhe. Sizifihle kuye. Ngoba kuxa sikuye apho sikhuselekayo. Mamela phakathi kwezinto abazama ukuzenza abantu bayazama ukuzifihla kuzo ezi zinto kodwa zibuya nganene. Uthi esaqhubekeka nale ayibona ingasebenzi kwayo acetyiswe ngomnye athi ikhona ebhetele. Imali yaphela ngelaa xesha. Kodwa thina le yethu into ayihlawulela. Umuntu ingena kuye aphile ngayo endlini yakhe. Aphile ngayo bengekho futhi nabazalwane. Xa efikelwa zizinto nasebusuku ayazi uba iphi imboniselo yakhe. Akhoze yona. Abantu bathi bekhala besithi ame ngemboniselo yakhe. Abantu bayacinezelwa ebusuku. Futhi xa becinizelwa bacinga ngezinto zabo. Kodwa yena ukwazi igama. Amen. Ngoba lilo elinamandla. Umbhali uyimboniselo yakhe nguThixo wakhe ukholosa ngaye. Ukholosa uthini? Kholosa kukuthemba ngokwenene. Uthembe ngendlela egqibeleleyo yokuba xa uthi ndikholose ngawe uthi andinayo enye into yile yodwa endime ngayo. Amen. Asingakhathwa siva abantu abaxa sithi sithemba uThixo athi uThixo uncedo ozincedayo. Ayikho loo nto. Ayovesi leyo. Ukumthemba kwethu uThixo kuthetha ukuthi sizawuthi kanye ngelaa xesha loba abantu baphelele kukumthemba kube kokhona simthembayo. Ngoba simazi ukuthi asizuya ngokuba abantu bathini. Sizawuya ngoba uThixo uthini kuthi. Ngoba sisihlele sitheni lakhe. Sisondele kuye siva kuye. Amen. Lukhuseleko lunjani olu Thixo asinika lona lohlukileko lwabantu. Izinto neengcambu ezisetyenziswa ngabantu ziyaphelela. Nezinto eziboshayo ziyaqhawuka. Kodwa uThixo unendlela enza ngayo. Ezi vesi zimbini zilandelayo zibonisa ukuba lunjani olukhuseleko lukaThixo. Uvesi 2 novesi 4 uthi ngokuba ngokwakhe uya kukuhlangula emgibeni womthiyeli enjikitsheni yokufa eyelisayo ngokugubungela ngeentsiba zakhe uzimele phantsi kwamaphiko akhe likhaka ingweletshetshe inyaniso yakhe. Kuthiwa ukuhlangula emgibeni womthiyeli. Amen. Oyena mthiyeli ucacileyo esimaziyo nguSathane. Amen. Uhlala efuna ukusithiyela asibambise ngomgibe. Kodwa uThixo uyasikhusela. Hallelujah. Sinezinto esizitsibayo esingazaziyo. Ezinye ngezisenzakalisiyo. Mhlawumbi siyazinyathela nozinyathela. Kodwa yena lo uyasihlangula emgibeni womthiyeli. Amen.
sekugqityiwe kuthiwa kuzakwenzeka uve ngathi umzalwane uyakhula ngathi uyakhula umzalwane asuka phamba ngenyawo usalindelele ubethele ubona kuzawuthi awuyemka lo ayemka insuku zakhe zibaliwe asuka othuswe nguwe ngomsuthi molo injani impilo hayi bo ebengawangana lo muntu usilindele isithonga thina uyabona asuka phakama umuntu kaThixo ngoba uyancedwa inkosi yakhe Amen. uyabona uthando lwakhe lungaphaya akukho zithiyo zinothisela thina imigibe ivulile ithiyo ilungisiwe kodwa uyasiphephisa kwimicethuka nemiwewe ngoba yena uyasikhusela uyasihlangula. Hallelujah. Uyayibona lanto le masazi ukuthi noma ke abantu bangathetha bathini izinto zithethwe kanjani na sinothixo omkhulu osihlangulayo. Uyenza njani futhi sivopha kuthiwa wokugubungela ngeentsiba zakhe. Apha ke ngumfanekiso wokhozi ke ngoku kuthiwa ukhozi xa liphelele ludloko uvula amaphiko alo libe nento phaa kwi-meters eBhayibhileni. Kuthiwa ke ngoku yena ukufihla ngamaphiko okhozi uzimele phantsi kweentsiba zokhozi. Ukhozi into yobhabhadi yayicinga nje into yoba lwenza kanjani ukhozi xa luhlaselwa liyawavula amaphiko ayo ngoba liyatshisa ilanga liyawavula amaphiko ayo. Ikhozi noba kukho umoya lisebenzisa khwithi ukunyuka lindande ngapha komoya lisebenzisa imeko ukuzikhusela. Ukhozi luyabakhusela abantwana balo. So uThixo njalo ukuthi uxa ethetha ngoSirayeli athi ndanithwala ngamaphiko okhozi. So siyabona ke uba thina sikhathalelo yile nto kwezu Yesu azosifela because wayefuna ukuqiniseka ukuthi sikhuselekile. Siyapha uba uthi phaya uyazimela phansi kwamaphiko uzimele phansi kwamaphiko wakhe sizimele. Uyabona ukuzimela kuthetha ukuthi kukhona into etshoyo akuyekiswa nto ukutsho kodwa lo itsho kuye unendawo azifihla kuyo. Zithi noba ziyatsho ezo zithonga zingafumani yena zifumana amaphiko okhozi. Uyayibona nto xa uthemba uThixo kukhona izinto ezibetha kuye ebekufanele bazibetha kuwe. Ezinye zazo awuzazi nozazi kodwa ngoba uthemba yena uyakukhusela. Hallelujah. Akufihli. Asisoloko sikhumbula ukuthandaza naxa sithandaza ngelinye ixesha uhamba ungxamile awunaxesha laneleyo lokuba uzichaze zonke into ongazithandazela. Kodwa uvele uthi Thixo ndikhusele kanti yena uThixo uthatha ukwakukhusela akwandise kuquke endleleni kuquke kwizinto ezibekwe ngaphambili. Abantu bayafa nazinto ezityiwayo kodwa uThixo usasikhusela usasifihla nakwezo zinto. Uyayiva into yoba athi umbhali uba likhaka yingwele tshetshe inyaniso yakhe. Now mamela le ndima yenyaniso inkulu ke yona ukuba sizikhusela nangayo inyaniso yakhe. Why? Because uSathana nguyise wamaxoki xa ethetha ubuxoki uthetha ilanguage yakhe. Now enye indlela atheka ngayo atheka ngobuxoki uSathana. So lokho akuxelela izinto ezixokayo ude uzikholele. Xa uphinda ubuxoki uthi ubukholele. Now ithi ke ngoyiBhayibhile thina yingwele tshetshe inyaniso yakhe likhaka. Xa sime enyanisweni yakhe xa zisitsho intolo zobuxoki zikaSathana thina senza njani? Sirhutya inyaniso yakhe. Sirhutya inyaniso kaThixo silwe ubuxoki ngenyaniso. Athi uSathana xa esithi uphelile ngawe uthi wena uba akakatsho uThixo akukapheli ngawe. Athi uThixo yontakele indlu yakho uthi wena uba uThixo uthe ezwini lakhe uba akayakhi indlu bafumana besaphuka abakhi bayo utshilo kuThixo kwaye uzawuyakha indlu yakho ngoba wena uhleli kuyo. Nomtshato noba ngakhona izinto ezingekho lula emtshatweni
xa ujonga ubone uba abanye abantu athakhumbulelwa kokwabo kodwa nalapho uthi Thixo ndithembe wena. Satana akuhlasela uwethu ungalali inyembezi zigcwala umkamelelo. Nalapho futhi xa eqokisa uSathana ethetha amazwi obuxoki nalapho umlwa ngenyaniso. Hallelujah. Ulwe ngelizwi likaThixo. Ngoba ukhusela impilo yakho ekuhlaselweni kongendawo. Verse yesihlanu nesithandathu. Uthethwa ngeziphumo zokukhuselwa kwethu nguye. Uthiwa phaya akuyikoyikiswa zizothuso ebusuku. Nalutolo lubaleka emini. Nanyikitya yakufa ihamba esithokotokweni. Nasifo sibhubhisayo sibhuka emini enkulu. Uloyiko yinto ekhoyo. Uyabahlasela abantu sithethe kakhulu ngalo loyiko. Yakhumbula uqala wethu kwenza uvangela ngapha ezifama. Ndihamba phakathi kwemithi xa ndiya kwifama endishumayela kuyo. Ndihambe ndedwa ngenye ixesha ebumnyameni. Kumnyama tsi. Uve kukho into ezihambayo. Ndithi xa ndihamba ndithi le nto ihamba ngoku yile ibizahamba noba kusemini. Andizokothuswa inkomo. Mhlawumbi inkomo lihamba phaa sefama. Mhlawumbi ngamaqhude la. Kutsho nesambe endingazaziyo xa ndihamba ebusuku ndedwa. Yintoni injongo? Into yobana xa sele ufika ukoyika ungathatha laa sound uyivayo uyithathe uyidibanise mhlawumbi nesithunzela nenye into eroko. Ngoba uya-athekwa ngoku. uSathane uzawuthatha le nto iyiyo athathe inkomo angayenzi ibe yinkomo kuwe ngoku. Wothuse ube ngathi ngoku yenye into ongayaziyo. Into ethi ube nothi ipeza kumntu. Kanti laa nto ubungazuyibaleka emini. Ngoku ufuneka wena ube ngumntu owoyikayo ongangqaselayo. Ndazoziqwela ke ngoba ndifunde ukuba ndithembe ilizwi lakhe. Amen. Laa nto uba kuthiwa lowo ungaphakathi kwenu mkhulu kunalo sehlabathini. Yandiqola ke loo vesi. Ndanento ethi ke ngoku xa ndihamba lo ulapha kum ngaphakathi mkhulu kunalo sehlabathini. Noba ngulo ngapha kwecingo uba ngumntu ayonkomo. Lo ukumkhulu kunalo ngapha kwecingo. Lo ukumkhulu kunalaa irhwatshazayo. Lo ukumkhulu kunalaa nto ifuthayo. Uyayibona laa nto? Yile nto funeka yenzeke nakuwe. Noba kukhona into engathi ayonwabisi naxa kukho abantwana. Ukhumbula ukuthi le ndlu kanene, le ndlu, ezi ndonga zibiyelwe. Le ndlu ndayinikezela kuThixo uba mayibe yindawo yakhe. Ngoku uSathane xa ezihamba funeka eze kakuhle, ame kakuhle ngoba umnini indawo ukhona. Ndingoyiki. Abanye abantu boyika bathi bashisa indlu zabathi akulaleki kulaa nto. Hayi akulaleki kulaa nto. Ayibaleke ulala komnye umntu imlandele into. Imlandele. Ngoku thina funeka sibe ngabantu abamthembayo uThixo nakanjani na. Mamela ke. Kuthiwa phaya uthi umbhali phaa noba indikitya yakufa ihamba esithokotokweni sobumnyama nasifo sibhubhisayo sibhuqa emini enkulu. Mamela ke ngoku ezinye benefits zale ndlela. Kuthiwa apha ungawa iwaka ecaleni kwakho, isigidi ngasekunene kwakho, kodwa ungasondeli into kuwe. Obungubani wena? Ucinga uba ubhetele kunabanye abantu? No, awukho bhetele. Kodwa luhamba naye ubhetele. Amen. Izinto zoyiki wena ngoba bezikutya ungakholwa. Bengawoyiki ungakholwa. Ezaa zinto zazikutya ngokungakholwa zibeka ukutya nangoku. Kodwa ngoku umahluko ntoba kukhona omnye umntu okhona apha kuwe ezimoyikayo zona izinto. Yena umanyelwa nabo ubumnyama. Zonke into ziyakhothama kuye. Indoda yaseGadari yambona eseza yathi le ndoda ibikade isenza izinto ibaleka phaa kodwa xa isiza yona yathi hey mkapha usezosithuthisa. Selifikele ixesha loba uzosithuthisana ngoba iyaqonda uba lo mntu wohlukile lo. So xa sihamba naye zikhona izinto eziwisa abantu kodwa ngoba sihamba naye asifihli. Zikhona into ezilimaza abantu kodwa ngoba sihamba naye asikhusele.
zikhona izinto ezitya abantu ezingabalalisiyo kodwa sihamba nayo isikhuselo. Uyazi ngenye ixesha bayathambisa abantu abaphangelayo. Uyaphangela nabantu abenza izinto abagqithe endaweni. Batshitha ngikhumbula ufika wami eRhawutini ndasebenza nentlanga ezahlukeneyo. Kwakufuneka nditsibe inkambi ndingenayo noYesu. Sibatsibe wathi umntakwethu efondini kufuneka ume kakuhle nawe. Kodwa ndabe ngiqonda hayi ilungile le nto. Ndizama ukuthi abantu bayazenza izinto. So into ekukhuselayo wena ayikokulandela emveni kwezinto zabantu. Kodwa kukuma kakuhle apha kuYesu. Umyeke enze kakuhle. Because uYesu uyayazi indima yakhe. Asizube sibhekabhekiswa ngabantu nazizinto zikaSathane. Asibe silekana noSathane left right and center. Kodwa into esiyenzayo thina abakholwayo sima kuYesu. Ibe nguYesu odilishana nezinto. Yeva loo nto le? So azubohamba bayathini yakho uhamba uYesu uthi hamba Sathane hamba. Into ezawuyenza ubiza uYesu Yesu Yesu thatha indawo yakho Yesu. uYesu uyayazi into abakayenza. Uyayibona? As much as basamgadi go to Sathane. uSathane uyayazi bakwangena uYesu akalungene. Akahlalelani naye. Ubumnyama kuhlalelana nokukhanya. So umbuzo uthi pha endini yakho ukhuselwa ngubani? Yinto nayikhubalo lakho. Yinto nome ngayo oyaziyo noba zingenzeka izinto ungama uyikhwaze lento yakho uyithembe lento yakho belixesha linzima ujongene na. Uyabona xa uMasirayeli enyuke intaba eKarmele ehamba nendoda egama linguEliya. Kukhona nabantu abangabaprofeti bakaBhahali abangamakhulu amathathu namashumi amahlanu. Benyuka besiya kwafuneka kucacile wena Thixo ukholelwayo. Abakholwa kuye. Kwaye bamkhwaza uThixo wabo ngexesha bamdinga ngalo. Bemkhwazela izizathu zabo. Bafika phezu kwentaba eKarmele kwabekwa idini phaya kodwa makavele yena Thixo wenyaniso. Ithi iBhayibhile xa ithetha kwenkombiwe nemingxunya. Kwabekwa isibingelelo, kwabekwa inkuni, kwabekwa nedini phezu kwesibingelelo. Kodwa uThixo wenyaniso makavele ngomlilo apha. Yabe iKarmele indawo kanye apho lo Thixo womlilo kaBhahali wayekhonzelwa khona. So wayeke indawo yakhe wayinechance yokwenza izinto zakhe adume ngazo. uEliya wama yedwa ngapha ngokuchasene naba profeti bakaBhahali. Wathi yenzani into enidume ngazo? Bamkhwaza uThixo wabo, bamkhwaza bejikeleza isibingelelo, bamkhwaza batshelwa ngamazwi. Bamkhwaza uThixo wabo bazijaka kodwa dolo lomlilo. Ngoba kwakufuneka evelile yena Thixo wale ndawo. Ngoba intaba zezikaThixo nelike Yehova ihlabathi nenzaliseko yayo. Ithi iBhayibhile uEliya xa begqiba bona wama ngapha wakhwaza uThixo wathi imani phambi koba ndimkhwaza uThixo makwembiwe ityentshe kwembiwe umngxunya kwagalelwa amanzi nesibingelelo savuza amanzi. Wamkhwaza uThixo amthembayo. Wamkhwaza uThixo wakhe wehla umlilo walitya idini wasitya isibingelelo watshisa namanzi zonke izinto ezazilapha. Kwavela uba ngompino yena Thixo. Uyabona uba usamisa oThixo ababini endlini yakho usaza kwenzeka loo nto ngenye imini. Funeka abe mnye uThixo wasendlini yakho. Waziwe uba ukompina uThixo. Ngomphi uThixo omlandelayo. Sinaba salandela zinto sesifelwe inkosi uYesu. Seyincame konke ngenxa yethu. Thina kube nzima uncama nje into ezincinci ezizezakhe sizincamele yena. Yimani khawukhumbule indlela yakhe wakunceda ngayo ebomini bakho. Ezo zinto zingakho abanye abantu bangazama ukwenza izinto kodwa ayikho indoda, akukho nomuntu okuthiwa ukwazi ukuxolela izolo. Kuye kuphela ityala ebelikohlukanisa noThixo ebelizawukwenza ubheke esogweni lixolelwe ngeli gazi lale ndoda.
yathi yogqiba le ndoda yathiya ngalo eli gazi. Ukuthiya ke koko ukuba isibiyele kwangalo eli gazi ukuba kungabikho nto igqobhozayo. So ezayo kum ayinawuzayo ingagqithanga kuye. Yazi lo kahle izofika kuwe igqithe kuye. Uyivumele ayimohlulanga. Uyivumele uba mayenzeke kunento afuna uyilungisa apha kuwe. So uthemba bani? Umbuzo omkhulu. Uthemba bani namhlanje? Uthemba bani namhlanje?